Regardez-les, le dos courbé, le dos pressé par la complexité, le complexe excité de leur âge et leur lieu, qui sont laids, trop laids pour être vrais, pas assez beaux pour être encore vrais, trop faux pour être beaux. Nous, nous allons faire un âge d'or et un lieu d'or, trop beau pour être faux. Le volcan monte, l'humiliation du volcan monte, l'humiliation qui le violente, le volcan proche d'exploser va exploser, l'humiliation va se muer en destruction et en colère, reconstruction brillante. Le volcan ne va pas les tuer, il va les délaisser, eux, dont le mépris est insouciant et la haine polie, dont la démarche est paresseuse et incapable de vitesse, eux dont les corps sont rattrapés par les athlètes des déserts qui sont kyriennes. Et nous sommes kyriennes, et nous les courserons, rattraperons, dépasserons, ils seront essoufflés, déjà, souffle coupé, avec leurs sacs, leur maquillage et leurs talons, et leur coiffure, leur indolence inapte à tout sursaut réel, leur indolence apte aux caprices. Nous aurons le long souffle, de quoi courir encore un siècle, ou trois, de quoi vanter la terre entière, nous soufflerons, ils voleront loin de leurs murs avec pantoufles et fauteuils, projetés dans la mer, le désert, et la terre, notre terre. Et aux singes savants, aux philo-pseudosophes des villes où l'esprit ne souffle pas où il le veut, gêné qu'il est par les oreilles qui se bouchent, cœur qui se ferme, yeux qui s'encroûtent, à ces singes savants dont le flou sophistique adorerait nous intimer à nous terrer, intimider, nous faire taire, qui pinaille sur tous les détails où le diable se loge et surveille pour faire effondrer en semblance la moindre formule de veille, à ces singes savants nous disons. Nous connaissons notre vie simple, nous n'avons pas vos mots tordus, nous avons le soleil, nous avons faim, nos corps tarissent, nous avons soif, nos corps fatiguent à œuvrer, nous ne nous perdons pas dans vos pensées labyrinthiques, ces braillements de votre envie, ces bâillements de votre ennui, de vos vies inutiles dans vos villes vies d'envie, dans la ville vie d'envie, du revers de la main droite, vous serez balayé par la joie droite qui vous ignorera, la haine emmerde, elle met dans la merde, nous voulons en sortir et préférons nous démerder. Soyons tous attentifs. Nous commençons notre grand jour avec un acte qui commence, commence bien, notre commencement est l'acte bon. Nous voulons faire un âge d'or et un lieu d'or, pas de lieu sans son âge, pas d'âge sans son lieu. Or, l'image du meilleur exhorte à l'ordre, mais l'ordre en or, le lieu d'or et l'âge d'or, de l'or à l'origine extraterrestre, comme notre âge et notre lieu. Notre terre, la terre, sera tranquille et vibrera de cris de joie. Toutes les villes vont crouler. L'anacardier se réjouir de la cadence de leur chute. Et les crevasses de la terre ensevelir leur apparat, leur tralala avec leur fric, leur tic, leur flic, leur musique savante de singes savants, raffinée comme un robot par des robots. Et les vers pullulants vont se répandre sous les villes comme un lit, et la vermine les couvrir entièrement comme une couverture. Et les villes seront jetées loin de leur tombe, recouvertes de morts précipitées dans les crevasses de la terre. Elles seront comme un cadavre qu'on piétine, nous oublierons jusqu'à leur nom, précipitées dans les abîmes des mémoires. Ils ne couvriront plus de villes la face du monde, qui les rejettera loin de sa face. Toutes les villes deviendront un étang d'eau, de l'eau croupie où les crapauds s'enculeront les uns les autres sans grenouille. Et les villes seront balayées à grands coups de balais pharmaceutiques du poison de notre joie. Les villes tournoieront, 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 seront lancées, seront jetées contre nos monts où leur destin rigidifié sera brisé et leurs joues, leurs fardeaux s'enlèveront de nos épaules. Et alors, les plus pauvres auront leur pâture. Les malheureux reposeront en sûreté. Très bientôt, vont courir des troupeaux, 1000 troupeaux, de la praia au serpent, de la plage au désert qui espère des semis, des fruits promis. Sous notre sable est cachée l'eau, l'eau est cachée sous notre sable, et le désert deviendra plage, et la plage désert. Notre désert sera la plage d'une mer universelle, et beaucoup de chapeaux, il y aura, très peu de têtes, il y aura, et ce désert où nous vivons
que nous voyons deviendra mer, et chacun y vivra sur sa barque. Sur sa barque, il pourra inviter ses amis, et des familles paraîtront, et des barques plus grandes aussi, et des arbres de mer pousseront, ou vogueront entre les arbres. Tous les fruits d'occasion chuteront dans nos mains. Nous n'aurons pas besoin de tirer, arracher, ils chuteront dans notre main. Ils seront mûrs pour notre faim. Ce ne sera plus un scandale.